Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Светлана Асамат вулавӗсем иртрӗҫ. Поэт чӗри витӗр тухнӑ асамлӑ сӑвӑсене чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем шӑрантарма шутланӑ. Поэзи уявӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти Гагарин ячӗллӗ вулавӑшра хӑна пухрӗ. Астӑваятӑп, тинеп сывӑччӗ, тин ҫеҫ кӑна хитреччӗ, хӳхӗмччӗ. Хӗвел те, ҫумӑрсем те пулнӑ, ҫил ҫӗтӗлтетни те пулнӑ. Хӗрарӑм чӗри, мӗн каласшӑн вӑл? Мӗн ӑна паян ҫунат хушать, тен хӑш чух хумхантарать е тулхӑртать? Ҫак ыйтусене, паллах, хӗрарӑм кӑна хуравлама пултарӗ. Поэт сӑмахӗ вара вӑл шухӑша халӑх патне ҫитерет. Вулакана пурнӑҫ ҫине ҫаврӑнса пӑхса йӑнӑшсене тӳрлетме вӗрентет, ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарать, ҫав хушӑрах йӗртет. Кама пытарнӑ ҫакӑнта? Пӗлместӗп. Вӑл е хура, е сарӑ ҫӳҫлӗ пулнӑ. Кама пытарнӑ ҫакӑнта? Пӗлместӗп. Тен, осетин, тен, вырӑс выртса юлнӑ. Поэзи конкурсӗ хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Сӑвӑ калакансем пурте хӗрарӑм-учительсем. Ку мӗнпе ҫыхӑнни каламасӑрах паллӑ. Вӗрентекенсем вулав валли ятарласа Светлана Асаматӑн 2017-мӗш ҫулта тухнӑ «Хӗрарӑм чӗри» кӗнекине суйласа илнӗ. Унта сӑвӑҫ тӗнчери 39 чӗлхепе калаҫакан 87 хӗрарӑм поэтӑн чӑвашла куҫарнӑ хайлавне кӗртнӗ. Ҫак ӗҫ ҫӑмӑллӑн пулман. Сӑвӑ йӗркисене куҫарнӑ чух Светлана Васильевна кашни халӑх хӗрарӑмӗн чунне туйма тӑрӑшнӑ, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне ӑнланнӑ. Тӑрук тем тарӑнӑш ҫырма е тӗпсӗр шӑтӑк. Эсӗ пӗччен, пӗччен, пӗччен. Мӗн вӑл ҫемье, ҫӗршыв, тӑнӑҫлӑх е вӑрҫӑ? Мӗншӗн ҫут тӗнче паян та лӑпкӑ мар? Ҫак кӗнекере Светлана Асамат ҫӗр ҫинчи мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫунакан хӗрарӑм чунне ытарлӑн сӑнарланӑ. Пустуй мӑнаҫлӑх сӗмӗнчен, чапшӑн чунса чӗтрессинчен, суяссинчен, усал тӑвассинчен хӑтар, сыхла мана, шӑпа. Тӗрлӗ чӗлхерен куҫарнӑ тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем хӑйсен пӗлтерӗшӗпе пӗрлех итлекене чӑваш чӗлхин янравӗпе тыткӑнлаҫҫӗ. Вӗсенче тӑван пуплев пуянлӑхӗ, ҫепӗҫлӗхӗ, мӑнаҫлӑхӗ курӑнать. Ҫак сӑвӑсен пуххине Беларуҫ Республикин тӗп хулинче Минскра иртнӗ халӑхсен хушшинчи куҫаруҫӑсен симпозиумӗнче те пысӑк хак панӑ. Вулава хутшӑнакансем вӗсене пӗчченшерӗн тата ушкӑнпа тухса каларӗҫ, юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Мӗн ҫитмест-ши пирӗн пурнӑҫра? Хам юратнӑ савнӑ мӑшӑр пур, пурнайрасчӗ пӗрле савӑнса. Сӑвӑ уявне Ҫӗнӗ Шупашкарти 15 шкулта ӗҫлекен чӑваш чӗлхипе литературин вӗрентекенӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурте Асамат поэзийӗпе хавхаланнине калаҫҫӗ. Хӑш-пӗр шкулта тӑван чӗлхе урокӗсене унӑн сӑввисенчен пуҫланине пӗлтерчӗҫ. Чӑнах та, поэт, журналист, композитор, юрӑҫ, прозаик, фольклорист, режиссер, тӗрлӗ халӑх премийӗсен лауреачӗ, Чӗмпӗр облаҫӗн культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл Асамат. Унӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ, сӑвӑ ӑсти те вӑл, халӑх юратакан хисеплӗ юрӑҫ та. Баян та, сӗрме купӑс та калать, фортепиано ҫинче те вылять. Вӑл 25 кӗнеке авторӗ. Чӑваш халӑхӗ унӑн кӗнекисене, сӑввисене юратса вулать. Вӑл ачасем валли те, аслисем валли те ҫырать. Иксӗлми пултарулӑхпа тапса тӑракан Светлана Асамат тивӗҫӗсем пирки каласа пӗтерме те ҫук. Ҫавӑнпа та этеме чунтан юратма пултаракан чӑн-чӑн хӗрарӑм теҫҫӗ ун пирки. Унӑн вулавӗсене тахҫантанпах кӗтнине калаҫҫӗ. Асамат вулавӗсене эпир йӑлана кӗртесшӗн. Тепӗр ҫул вара вӑл пирӗн тата анлӑрах пулса иртӗ. Светлана Васильевна тепӗр ҫул вӑл пирӗн 70 ҫул тултарать. Унӑн юбилей. Тата ҫакна та палӑртса хӑварас килет, Светлана Васильевна Асамат вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пирӗн Чӑваш Республикипе пӗр кунта ҫуралнӑ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ, паллах, хальхи вӑхӑтри ҫивӗч ыйтупа, тӑван чӗлхене аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла майпа Ҫӗнӗ Шупашкарти вӗрентекенсем Чӑваш Енри ытти ӗҫтешӗсене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Ҫакӑн пек туслӑх кӗперӗсем пирӗн хывмалла. Сӑвӑ вӑл туслӑх кӗперӗ. Хальмари, тутар, ытти нумай-нумай халӑх сӑввисене вуларӑмӑр. Эпир кайса килтӗмӗр вӗсем патне. Ҫапла вӗт-ха. Эпир ӑнланма тӑрӑшрӑмӑр вӗсене. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗр-пӗрне ӑнланса, тӑрӑшса пурӑнасчӗ, савӑнса ҫак тӗнчере. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсемпе Гагарин ячӗллӗ библиотека йӗркеленӗ конкурсра Светлана Асамат жюри пайташӗ пулчӗ. Чи пултаруллисене палӑртма ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, Наци конгресӗн вӗрентӳ комитечӗн ертӳҫи Геронтий Никифоров, Елена Лаврентьева радиокорреспонденчӗ тата чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванов пулӑшрӗҫ. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх, тӗрлӗ йывӑҫ пурӑнта, ярӑнса кӑна ӳсмелӗх, вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑрнӑ пире, кӑкласа вӑрманлӑ мар-тӑр, вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.